Ces nyob zoo kuv tsoom phooj ywg na, ces thaum tas peb nyob pem lub tsev peb hais lub mib pem ces yog pem kuv tij laug lawv tshoob yom, ces peb tsis hnov zoo them thiab thov tsoom phooj ywg txhob xav cas. Tiam sis no ces kuv txog ntawm kuv pog thiab kuv yawg nkawd lub tsev kiag na, nkawd lub tsev no, nkawd lub tsev nyob no, nkawd lub tsev nyob no na, nkawd lub tsev nyob no na. Peb txog kiag nkawd lub tsev na, ces tam sim no ces peb yuav mus coj peb pog peb yawg thiab peb mus saib nkawd lub tsev zoo cas yom. Ces yog nkawd tus xeeb ntxwv yom, xeeb ntxwv yog yom, nkawd tus xeeb ntxwv na ces peb coj nkawd mus sauj thiab nkawd lub vaj tsev nyob txom nyem npaum li cas na ces kuv ua me nyuam nyob tau teb chaws no ces txom nyem li kuv pab tsis tau nkawd dab tsi li, kuv thov kuv cov phauj yawg laus, kuv cov niam cov txiv nyob teb chaws Amelikas nyob teb chaws Fab Kis tus twg muaj lub siab hlub txog kuv niam kuv txiv txog kuv pog kuv yawg ces thov pab hlub thiab na yom. Ces no kuv tus xeeb ntxwv na tus nyob lub nrab no yom. Ces koj hu cas yom me tub? Kuv hu ua Koob Hwm Lis no. Koob Hwm Lis no yom. Kuv yog xeem Hmoob Lis. Hmoob Lis tes koj yog nkawd. Tus no yog kuv tus phauj, tus phauj tab sis nws yog ho yog cov Hmoob Lauj. Kuv niam no mas kuj yog cov Hmoob Lauj ne mas kuv tus phauj no hu, tus phauj no mas yog xeem Hmoob Lauj lawm. Tab sis mas kuv txiv no mas caj ces no kuv txiv Hmoob Lis os. Ua li ntawd yom. Tus yawg no mas tus nuav kuv, tus tom qab kuv txiv, tus yau kuv txiv na yom. Tus yau kuv txiv no mas tus no mas yog kuv txiv tus kwv kiag ntag. Ua li mas nws lub neej kuj txom nyem npaum no thiab yom. Ces me tub yam nkawd ces nkawd yeej ob leeg nyob ua ke yeej tsis muaj me tub me nyuam li los? Me tub me nyuam muaj, muaj ib tug, muaj ib tug thiab. Ntawd mus ua twg lawm? Tus ko nws yog kuv ib tug tij laug puag, nws yog ib tug tij laug puag hais tias tus phauj no na yom, nws tus me nyuam na. Tus phauj no yog nws tus me nyuam. Ua li ntawd na mas nws nyob ze peb zos no thiab, nws yog me nyuam puag xwb thiab mas peb ho muab tias me nyuam puag txom txom nyem ces muab coj los rau peb, rau kuv ua yawg laus tu no na, ua tub puag li na. Ua tub puag li ntawd ces cia nrog kuv yawg laus nyob ze no mas kuv yawg laus tus phauj mas yog tus no thiab tus kwv mas yog tus no. Lub neej txom nyem npaum no, kuj xav xov xwm rau sawv daws cov kwv tij Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj khwb no yom, sawv daws hais tias muaj nplooj siab muaj ntsws tias muaj txoj kev txom nyem zoo yam kuv no, sawv daws muaj nplooj siab muaj ntsws los muaj lus tso pab txhawb nqa kuv kom kuv zoo yam li kuv tsis xav tias kuv tus yawg thiab kuv tus phauj no yom, nws tuag npaum no, lub neej txom nyem npaum no yom. Kuv tus pog ces nws tseem mob mob txias, hais tias tseem mob mob txias na. Mob mob txias na, tias teb chaws Amelikas, teb chaws Fab Kis los yog teb chaws tag nrho teb chaws hu ua Hmoob nyob rau rooj teb no yom, sawv daws sib pab nqa txhawb nqa kuv na, kuv txom nyem heev na. Kuv lub npe hu ua Koob Hwm Lis. Koob Hwm Lis yom? Yog nkawd tus xeeb ntxwv yom? Kuv yog tus xeeb ntxwv, kuv yog nuav kiag kuv yog tshuav kuv xwb ntag. Tshuav koj xwb los? Ces kuv hais rau kuv tsoom phooj ywg nyob thoob qab ntuj no yom, ces tias nej tsis ntseeg siab rau kuv tus cauv, kuv tus me nyuam tias Koob Hwm Lis no, yog tias nej ntseeg siab rau kuv, yog ces nej ntseeg siab rau kuv no ces tus twg xav muaj lus dab tsi los xav pab dab tsi ces hu rau kuv na. Hu rau kuv ces kuv mam li tuaj rau kuv tus tub no thiab. Hu rau kuv, kuv mam li, nej xav kom kuv pab dab tsi ces kuv mam li, peb sib pab kom kuv tus pog thiab kuv tus yawg no kom nkawd lub neej zoo thiab yom. Ces zaum no ces peb yuav mus saib nkawd lub tsev na, nkawd lub tsev zaum no ces nkawd lub me me ais xwb nkawd ob leeg na. Yog, mas nkawd qhov ko ruam tau kuv hais pem pem mas peb coob coob leej nrov nrov mas tias peb nej puas hnov cov niam txiv ces vim nkawd ruam no mas vim tias thaum ub thaum lub teb chaws tias teb chaws tseem tab tom ua tsov ua rog yom, ces yus loj tias caj dab mos xa kas no tub yom, caj dab mos xa kas no yog tab sis mas lus Hmoob hais tias yog cov tshuaj tias tshuaj lom no yom, tshuaj lom thaum ua tsov ua rog ces thiaj li ruam ruam no xwb na. Ces thov sawv daws pab sib pab sib hlub thiab, kuv tus yawg tias Hmoob Lauj thiab yom, thov peb sib hlub sib pab thiab na. Ces peb sawv daws mus qab tsev na yom tub yom. Txiv peb mus, yawg peb mus. Ces nkawd tsev na, nkawd tsev no, kuv maj mam thaij peb mus saib. Tsev me me ais xwb na, ib qhov no me me ais sab plaws xwb os, npaum yus ib chav xwb os. Npaum yus ib chav xwb na, npaum yus ib chav nkaus nkaus xwb os. Ais tshaj plaws na, ces peb mus saib na. Ces pog yawg thiab tub thiab peb sawv daws mus saib peb peb leeg, peb plaub leeg, kuv thiab peb plaub leeg. Nyob tau txom nyem luaj li ntuj. Ces tshaj plaws na ha, tshaj plaws na. Tej pam lawv pam puag thaum ub xwb na. Pam txom nyem tshaj plaws li os. Nkawd lub qhov cub zoo li no xwb na cov kwv tij Hmoob Amelikas cov phauj yawg laus. Nkawd tais diav tej tsis muaj tais diav los? Ua no xwb los? Tes lub hwj kais thiab. Tais roj no thiab. No xwb cas nkawd yuav noj li cas tiag kwv tij. Tsis no xwb, saum no zoo no xwb, saum no, saum no zoo no. Saum no tes zoo no lawm, saum no vov vuas thiab mas tab sis mas twb tsis muaj ruv li yog tub yog. Tsis muaj ruv na ces ntub los nag tes yeej ntub li os. Tsis muaj nag tes, tsis muaj ntub los nag tes yeej ntub na ces saum no tes zoo no, nkawd npog qhov no kom txhob ntub xwb os kwv tij, kwv tij. Cov hlub luaj li os, nkawd npog qhov no kom txhob ntub xwb os. Ces nkawd pw qhov no xwb, nkawd pw qhov no xwb, nkawd lub txaj lub chaw, lub txaj chaw tes npaum no xwb na. Ces tshaj plaws li os. Nkawd muaj ob tug laus kiag xwb na. Ces tsis pom tej tais li yog tsis muaj tej tais noj mov li los? Li no xwb na. Ib, ob, peb, peb lub lauj kaub no xwb na, peb lub lauj kaub thiab ib lub hwj kais no xwb na, ib hwj kais. Lub tais no xwb thiab. Tais roj yog? Tais ntsev los? Tshuj khib tsis tau paub Hmoob Nplog thiab kuv na. Yog tsis tau paub Hmoob Nplog thiab. Ces tsis muaj ib lub tib tais li yog, yog tub yog? Tsis muaj ib lub tais noj mov li yog? Ces thov nej pab hlub nkawd thiab, nkawd ces qhov cub tes tuag ncaig tsis muaj ib qho zoo tsis kiag na yom. Ces ib ob peb, peb lub lauj kaub na ho tsis muaj ib lub tib tais li na. Muaj cov npog no ntau tab sis mas tsis muaj dab tsi li, hwj kais thiab li na. Txom nyem li no li os, txom nyem luaj li os kwv tij, kuv tsis tau pom li na, yus tub ntsuag tab sis mas yus tsis txom nyem npaum li no li thiab, nkawd mas txom nyem tiag tiag li na. Es tub, es nkawd nplej, tej nplej tej noj tej nkawd yuav ua cas ua? Nplej noj tej tuaj nrog kuv noj xwb, kuv npaj tau cas nkawd noj ntawd. Yog. Kuv yog nkawd tus tub xeeb ntxwv thiab. Tau cas kuv muab nkawd cas noj. Ces nkawd yeej tsis muaj nplej na kwv tij na, kwv tij phooj ywg li os, nkawd tsis muaj nplej li os. Ces kuv tus tub no nkawd yug tag nrho si na yom. Ces kuv tus tub tias thawj zaug nej pom kuv tshooj YouTube tias nej tsis paub kuv tus tub no yom, yog tias nej tsis ntseeg siab rau kuv, koj muaj Facebook tub? Hu cas? Nkauj Hmoob Vaj no los? Daim duab yog koj los yog koj tus poj niam? Kuv poj niam xwb los? Yog tias cov kwv tij phooj ywg, cov kwv tij uas nej ntseeg siab rau kuv, thiab cov nej kwv tij uas nej ib txwm hlub kuv, txhawb kuv tias yog tias nej hlub kuv no ces yog, ces nej xa nyiaj, xa pab dab tsi, xa pab khaub ncaws, xa pab ris tsho, xa pab nyiaj pab txiaj rau kuv no ces rau nws nkawd no ces nej hu rau kuv los tau yom. Ces kuv mam li muab nej cov nyiaj cov txiaj coj los yuav ib yam li raws li nej siab xav coj los rau nkawd na. Yog no kuv tuaj ces kuv thawj zaug pom nkawd thiab ces kuv tsis xav tias leej twg, kuv xav kuv mam li nug meej tias yog leej twg ces yog kuv tus pog tus yawg ces kuv hlub tshaj plaws li na yom. Ces li ntawd xwb, nkawd lub tsev tes dab tuag tshaj plaws na, tsev dab tuag tshaj plaws yog. Saum no ces pom hnub qub tso tsi xwb na, yog tias los nag tes ntuj mas tes los ntuj ntsuav xwb na. Kuv twb tsis pom ib tug ib yim neeg mas puas tseem muaj tais diav noj mov. Nkawd tsis muaj tais diav noj mov li ces nkawd yuav noj cas, nkawd txhua tes noj los cas na yog. Tais noj tais dej, tais dej, tais dej no yog tais dej no yog tub yog. Tais dej haus xwb. Kuv tsis pom qab hais cas yog ces kuv tus tub no thov ib lo lus yom. Xav tias peb yog kwv tij Hmoob tias tsam dag nej no thiab tab sis kuv tus pog thiab yom, kuv tus pog thiab tus yawg no yom, nws yeej lub neej yeej txom nyem tiag tiag thiab. Mas nws zoo ib yam li kuv piav no thiab yom. Ua neej Hmoob peb ces yeej tsis xav kom txom nyem, yeej xav kom zoo ib yam nkaus thiab tab sis xav tias nyias tias txoj hmoo thiab thiaj txom nyem zoo no thiab yom. Nyob tias hu tag nrho cov kwv tij Hmoob tias peb hu Hmoob nyob tag nrho qab ntuj no yom, Hmoob Amelikas los yog Hmoob Nplog los yog Hmoob Nyab Fab Kis los Hmoob Thaib no yom. Ua li ces nws zoo li no ces tias sawv daws cov ntsib los kuj muaj lus ua tsaug, cov tsis ntsib zoo yam kuv no ces nws muaj lub neej txom nyem zoo no ces sawv daws muaj dej siab dej ntsws tias pab kuv los kuv kuj muaj lus ua nco sawv daws ua tsaug ntau na. Tsis pom qab hais cas kuv yog lawv tus tub xeeb ntxwv, muaj lus ua tsaug. Ces li ntawd na kwv tij na, ces hnub no kuv tuaj noj tsiab noj tshoob rau kuv tus tij laug ces kuv thiaj pom nkawd txom nyem thiaj tuaj los thaij na, los thaij nkawd txom nyem kawg nkaus na. Ces li ntawd peb sib ntsib dua, tus twg xav muaj lus dab tsi xav los tham los hu nrog kuv tus, xav paub kuv tus tub no lub Facebook li cas hu nrog tham los kuv mam li muab xov tooj los yog tias mam muab li Facebook rau nej thiab los yog tias hu nrog kuv tham los nej tsis ntseeg siab kuv tus tub no ces nej ntseeg siab kuv no ces nej hu rau kuv thiab los tau. Ces nej xav kom kuv pab dab tsi rau kuv tus pog yawg no, nej xav yuav dab tsi no los kuv yuav pab tag nrho rau nkawd na. Ces thov nej cov ua niam ua txiv ua phauj ua yawg laus cov kwv tij neej sawv daws thov pab hlub kuv ob tug pog yawg no, nkawd txom nyem tshaj plaws na nkawd no na. Ces ntawd peb sib ntsib dua ces thov ua tsaug na.